Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Pueblo di Kòrsou, bon nochi. Un bia mas huntu ku boso, Señora Schoop Constancia, Jacinta Schoop Constancia, den e programa Lubidi, Prohibí pa Lubidá. Un bia mas, nos kier a ripití, aunke ku nos ta hasi esaki den kada un di nos programanan, nos ta ripití un bia mas e formanan ku boso por komuniká ku nos. Selular ta sinku diesocho, bintikuater, sinkuentiocho. E BBM pin di MFK ta bintiseis, sinku FB dieshete B. Email adrès info at mfk punto an. Alabes por sigui nos via di ustream punto tv slash channel slash Schotte Gerrit. E Twitter account ta at Gerrit Schotte. Facebook tambe nos tin facebook punto com slash Schotte Gerrit. Alabes facebook punto com slash Movementu Futuro Kòrsou. E slash ta e schuine streep ku nos ta papia di dje. Alabes tambe Instagram at Gerrit Schotte. Programa ta wòrdu di upload www punto youtube punto com anto bo ta tik Gerrit Schotte i bo ta haña e programa. Programa lo wòrdu di online e dia despues den oranan di mèrdia pa loke ta trapa trata e ripitishon digital. Un bia mas, esakinan ta e formanan ku boso komo nos fiel oyente por sigui nos i alaves pa skucha lokual nos ta trese dilanti i na final por saka bo konklushon responsablemente. Un bia mas, prohibí pa lubidá pa awe tambe un tópiko kaminda pueblo di Kòrsou por tuma nota di dje i na final por hasi pregunta òf asumí un òf otro konseho ku nos duna, pero na final di tur kos informashon balioso ku di un òf otro forma ta un rikesa pa bo mes personalmente. Nos ta bai pa un break komersial i dis nos ta bèk. Nos ta bèk pueblo di Kòrsou den nos programa Prohibí pa Lubidá. Promé ku nos bai riba e tema di awe, ta bon pa nos para ketu riba un aspekto masha importante, sigur mirando ku hopi bia nos komo hende ta no ta para ketu riba realmente e motibu ku nos ta riba e mundu aki. Pueblo di Kòrsou, ta bon pa nos para ketu riba loke nos a heredá komo hende, pa asina nos por komprondé e propósito di nos eksistensia riba e mundu aki. Esei ta e úniko forma pa kada un di nos por komprondé lokual ku pa años kaba nos a bin ta tende sigur di un di nos amigunan religioso ku awe ta defuntu, señor Padre Römer, ku na kada okashon tabata splika kada bes ku e haña e oportunidat ku loke ta importante ta e ser hende, e hende, e ser humano ku ta riba e mundu aki, anto ku kada un di nos a ser kreá riba e mundu aki pa sirbi. Naturalmente, bo ta hasi uso di e don natural ku Dios a duna bo pa bo hasi bo trabou ku dignidat i rèspèt, basá riba e normanan ankrá den bo bida ku bo ta risibí mas ku klaro di bo mayornan òf nèt lokual ku kisas bo no a risibí sufisiente. Anto esei ta pone ku den bo akshonnan bo ta hasi e lokualnan ku bo ta hasi na bienestar di e pueblo òf no na bienestar di un pueblo. E ser ku a krea mundu no a pidi pa bo ta e mihó profeshonal. E ta pidi bo e mihó diploma, e mihó sertifikado. E ta pidi bo pa bo bin splik'é ora bo ntei mas kon grandi bo kas ta ta, kua outo bo ta kore, ken ta bo bisiña, ni e ta puntra bo tampoko tur e plakanan ku bo tin. E lokual ku e ta puntra bo si. Ora e ora di bèrdat yega, kiko bo a hasi pa bo próhimo? Kiko bo a hasi pa bo pueblo? Sigur e ta puntra bo, Kiko bo a hasi pa esnan mas nesesitá? Anto, e úniko kos ku nos por kòrda ta e Dies Mandamentunan. E ta bisa bo, si bo biba segun e Dies Mandamentunan, e ora ei, na nan humilde opinion, tur e religiosonan ku ta indiká ku tin ku hiba e palabra dilanti, bo ta kumpli ku e mandato di Dios. Ta p'esei nos ta mira kon lidernan ta ser lantá den tur gremio i den tur forma. Bo ta haña bo ku lidernan religioso, lidernan sindikal, lidernan deportivo, lidernan den e parti empresarial, pero tambe lidernan den polítika i den gobièrnu. Anto pa nos para ketu riba e parti di lider den polítika i di gobièrnu, nos ta komprondé ku komo lider ora bo ta na mundu, pa bo tin e éksito, esaki ta basá riba kon bo ta traha i trata e ser humano. Kon bo ta traha i trata e hende i pa asina e hende aki por risibí e servisio ku komo polítiko, sea aktivo den bo partido òf den gobièrnu, kon bo ta hasi pa duna e servisio optimal na e poblashon ku den pasado a vota pa bo t'ei den gobernashon. Anto ora ku bo hasi trabou, na mi humilde opinion, na eer en geweten, bo ta wòrdu rekompensá. Anto e rekompensa ku bo ta haña sea di forma natural òf ta forma di entrada ku ta e salario ku bo ta wòrdu pagá. Si ta forma natural, bo por gana un biyechi òf kos ta bai bon ku famia, yunan ku ta nase, òf di otro un banda manera yama indiká di e parti di salario ku bo ta risibí pa e trabou ku bo ta ehersé. Anto basá riba e forma natural òf e parti salarial ku bo ta risibí, abo komo ser humano por hasi dos kos. Bo por skohe pa malkriá bo mes, kumprando un bon kas, un outo, bai di biahe, biba bon i malkriá bo famia, òf bo por skohe pa ku e plaka aki bo hasi trabounan boluntario i yuda esnan mas nesesitá. Òf bo por skohe pa malgastá esaki tambe di e forma ku abo ta haña ta bon. E arte di tur lokual mi a splika ta si abo komo persona, komo lider, komo ser humano, Kon bo ta traha pa yega na lokual ya mi a kabi splika? Bo por skohe pa hòrta, mata, atraká pa yega na plakanan pa bo malkriá bo mes, òf bo por skohe pa traha ku sodoi bo frenta i gana bo plaka desentemente. Awor, ora mi para ketu riba e parti di liderazgo, e parti di politica, e parti di gobernacion, nos por a nota e poder di placa cu a un rol. Caminda den un frega di wowo nos a tuma nota cu a scohe pa bin dos gabinete di profesional. E prome gabinete, na nos humilde opinion, a duna di informacion ku nan a bini pa en todo kaso kumpli ku algun tarea ku nan a risibí di gobernador i e grupo di profeshonal ku a sigui a indiká ku pa seis luna nan lo ehersé labor komo profeshonal i despues nan bira e polítiko ku awe nos konosé. Ora nos para ketu riba e aspektonan aki, nos a mira den tur tres gobernashon Esta e promé grupo di profeshonal bou di gabinete Betrian, e di dos grupo di profeshonal bou di liderazgo di señor Roch i awe e di tres gobièrnu ku profeshonalnan a bira polítiko bou di e gabinete di señor Asjes, ta tres gobièrnu ku en todo kaso no ta duna Pueblo di Kòrsou e loke ke meresé i tin derechi riba dje. Anto for di esaki bo a bay saka e top tin di kada ministerio. Anto ora m'a saka e top tin aki, m'a mira ku realmente e pueblo aki no meresé e gobièrnu ku e tin. Den e top tin aki ora m'a pasa den e nuebe ministerionan, ku ta Ministerio di SOAW, SOAW ta esun ku ta para pa Sosiale Zaken, e Ministerio di GMN ta esun di Salú Públiko i tambe Medio Ambiente i Agrikultura, e Ministerio di Hustisia ku ta para pa hustisia sosial pero alabes tambe hustisia di seguridat di un pais, OWCS ta e parti di Onderwijs, Kultura i Deporte, e Ministerio di Ekonomia i Turismo, pero alabes tambe e Ministerio di Finansas Públiko, esun di BPD ku ta para pa e parti di empleadonan públiko i tur lokual ku ta e infrastrukturanan den e ministerionan ku ta nesesario. Nos por papia aki di kompiuter, lokalidat, outo, etc. Infrastruktura ku ta openbare wegen, ku ta kayanan i tambe plenchinan ku tin ku wòrdu drechá, pero alabes tambe bo ta haña bo ku nòmbernan di kaya, bòrchinan, etcetera, etcetera. I na final e minister president di Algemene Zaken. Ora nos para ketu riba e nuebe ministerionan aki, manera un liña kòrá mas sinta pa purba komprondé e nuebe ministerionan aki basá riba lokual nan ta apliká tur dia di nobo. Anto manera un liña kòrá ta kore den kada un di e nuebe ministerionan lo siguiente, Nan top tin. Punto unu, No tin plaka. Esei ta e speech ku e nuebe ministernan òf e ocho ministernan ku tin nuebe ministerio, pasobra nos tin kòrda ku minister president alaves minister di onderwijs tin e dies puntonan aki den nan forma di goberná. Nan promé punto manera mi a bisa ta nan a kore kampaña, nan a sinta tres gobièrnu tras di otro anto nan a kore ku e lema no tin plaka. E di dos punto, nan a bisa Gabinete Schotte a gasta tur plaka. E nan top tres ta e ministerio ku nan ta responsabel p'e ta hopi bruhá. Òf nan ta bisa bo tin hopi skelet. Otro ta bisa bo tambe ku e ministerio ta un berput. Nan top kuater ta bisa bo tin hopi kos ku tòg mi ke laga investigá. Profeshonal ta bisa mi esei. Nos ke laga investigá i ta p'esei nos ta manda e dokumentonan òf e informashonnan pa SOAB. Nan punto sinku den nan top tin ta bisa bo no ta nos falta. Nan punto seis ta bisa bo mester kambia kos. Punto shete nan ta bisa bo defuntu di. Nan punto ocho den top dies ta bisa bo mi wel profeshonal. Di esaki mi ta splika unu unu. Nan punto nuebe di e top dies ta ban korte. Anto nan punto dies ta nos tin e hubentut na promé lugá. Mi ta kuminsá ku e promé punto. Tur e nuebe ministerionan ku ya m'a kaba di papia di dje ta bisa bo no tin plaka. Minister Benno Whiteman ta bisa bo no tin plaka, ta p'esei mi mester a introdusí medida anto p'asina trese plaka bèk den kaha di gobièrnu. Ta p'esei mi ta pone e seguro básiko aki kaminda mi ta eliminá djente, mi ta eliminá bril, mi ta trese kambio, pone 10% pa grandinan i alabes e 82 florin eigen bijdrage pasobra no tin plaka. E minister di Hustisia ta bisa bo ta pa falta di plaka mi no por kumpra outo, mi no por kumpra material, mi no por kumpra e chalekonan antibala pa nos hendenan i mi no por drecha lokalidat di e opleidingsschool, etcetera, etcetera. E minister di Ekonomia ta bisa bo pasobra mi no tin plaka mi no por invertí mashá den nos ekonomia i pasobra mi no tin plaka mi no por asumí responsabilidat di keda laga òf mantené DAE abrí. Mi ta bai mas leu. Ta kompania privánan ta. Mi no ta mi responsabilidat i mi no tin plaka pa invertí den DAE. Asina bo por sigui kaminda Minister di Finansas ta bisa dor ku no tin plaka no por hasi invershon. Meskos BPD ku ta e parti personal ta bisa bo no tin plaka, personeel stop, mester warda un ratu i despues nos ta wak kon ta sigui. E minister di SOAW, ku ta Sosial i Labor, ta bisa bo no tin plaka. Ta p'esei mes mi no por tuma tur e trahadónan di DAE. Ma ta e señora mes a pone un enkuentro na Biblioteka Públiko bisa nan bin nos ta yuda boso. Ora mi bai na punto dos, kaminda top tin ku ta bisa bo ta Gabinete Schotte a gasta tur plaka. Ke bini e nuebe ministernan aki, ku alabes awor aki a bira ocho, a kore un kampaña ku ta bisa pueblo mi no por hasi nada, ta medida so mi por tuma riba bo lomba pasobra Gabinete Schotte a gasta tur plaka. Punto tres di e top dies manera mi a indiká, tanto Minister Whiteman, Minister Francisca a duna di konosé ku den nan ministerio tin skelet. E otro ministernan a indiká ku den nan ministerio ta bruá. Anto asta e minister di Salu Sosial a indiká ku ta un berput. Ke men di ministernan ku a wòrdu apuntá den seis luna komo profeshonal ku a primintí pueblo ku nan lo ta profeshonal i nan lo hasi tur lokual ta na nan alkanse pa duna pueblo loke nan meresé, awor ku nan a bira polítiko ta splika pueblo ku no tin plaka i mi no por kumpli ku lokual mi a primintí, anto ta skonde tras di e palabra e ministerio ta skelèt, e ta bruá òf e ta un berpùt pa no asumí nan responsabilidat. Ora bo sigui i bo ta mira den e departamentonan, ora ku nan no por sali afó, nan ta pidi investigashon di SOAB. Francisca a pidi supuestamente investigashon i el a bisa e ta laga SOAB investigá pasobra tayer sosial tin kos robes ta tuma lugá. Despues nos a komprondé ku te awe SOAB no a kuminsá ku e investigashon pasobra e minister a manda pidi oferta pero nunka a paga pa hasi e investigashon. Meskos nos por bisa ku den Ministerio di Hustisia aki tambe ora ku nos a konosé problemanan tras di otro, defuntu señor Preto manera nos tur por ta kòrda, a bisa pueblo di Kòrsou ta bini un investigashon imparsial di e grupo Carmelia Römer pa asina ei nan yuda nos. Pero alabes tambe bo tin den otro ministerionan, sigur den esun di Onderwijs, Ekonomia i Salú Públiko, kaminda tambe a pidi investigashon. Ora bo bai riba e punto sinku no ta nos falta, bo ta mira kaminda a tuma kasá di Prome Minister. Anto Prome Minister a sali indiká i bisa, No ta mi falta, un ta mi a tuma mi kasá. El a bai asina leu di bisa, Mi tabata na altura mes di e suseso. Awor ami tin bia mi ta puntra mi mes, ta kon por ta posibel ku mi ta drumi ban di mi kasá? Nos ta boltu, ronka, drumi, brasa, sunchi, asta yega mas leu. Anto mi ta na altura di lokual e ta hasi. Nos ta bisa, no ta tur kos nos sa, pero pa loke ta trata trabou, naturalmente bo mester ta na altura. E parti di e minister di ekonomia ku ta bisa bo, no ta mi falta, ta falta di e ex minister ku ta Steve Martina ku a hasi esaki. Bo ta haña bo tambe ku den ministerio di SOAW, pero tambe den esun di Salú Públiko, ora tin openbare aanbesteding pa plenchi ku playanan, kaminda señor Whiteman ta indiká ke no tabata na altura ku su ruman tambe a solisitá pa trabou di playa i plenchinan. Anto tabata un sorpresa ora ku tabata habri envelòp, anto sinku dje envelòpnan tabata zona Whiteman, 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 i ta na momento ku el a tene su fam kai, El a kai ariba ku su ruman a pas'é un fastball meskos ku hospital ku na e momento aki e tin ku koordiná. Anto e ora el a skohe pa stòp e aanbesteding. E no a skohe mi pueblo di Kòrsou pa saka su ruman afó, el a skohe pa stòp henter e proseso pasobra e tabata sa. Asina nos por bisa tambe di e minister di SOAW, señora Francisca, ku ta bisa bo el a komprondé ku tin un problema na tayer sosial i el a pone tur e nan riba non aktif. Sin a bishitá e ministerio nunka, ke bay sin tabata sa, sin ku a mira, sin ku a tuma nota, ta skohe pa pone e bestuur i e direktiva riba non aktif. Pero nos no ta kere nan. E minister di BPD ta bisa bo en ta na altura, en tabata sa ku na Kranshi ta un mashin so a sobra pa traha sedula. En tabata na altura. Ta awor ke ta na altura el a disidí pa hasi bestelling pa otro aña ku Dios ke nos por keda kla. E minister di Finansas ta bisa bo en tabata na altura ku pa loke ta trata tur e trabounan den e ministerio ku tur e plan di akshonnan ku a keda krea òf traha ku e no a nan no a duna informashon adishonal na e ministernan pa sa kiko por òf kiko no por. E ku tabata sekretaris general no tabatin informashonnan adishonal di CFT. Pa straño ku por zona bo ta keda puntra bo mes ku si e kosnan aki ta kuadra ku bèrdat si òf no. Punto seis di e tòp dies di e ministerionan aki, kambionan ku nos para ketu riba e Ministerio di Salú Públiko pa kuminsá a trese kambio pa loke ta trata nos hospital nobo. Ta kambia di hospital na Amstelterrein pa bai Otrabanda. Anto sin tabata sa Mi ta bolbe ripití, sin tabata sa ku e direktiva di Sint Elisabeth Hospital tabata blòf. Pasobra nan a bis'ele ku nan tin plaka pa konstruí i pa traha e hospital i na final di tur e proseso di kambio di Amstel pa Otrabanda a resultá ku e no tabata sa ku e direktiva di Sint Elisabeth Hospital no tabatin sèn. Anto el a ñele obligá atrobe, despues di a kambia di Amstel pa Otrabanda, di kambia Grupo Abath i Davy Dick pa bèk atrobe ku e kambio di Usona i Ballast-Nedam. Sin ta basta, el a skohe pa kambia e seguro básiko ku nos a manda na na ser, kaminda lo bini ku un seguro general pa pueblo di Kòrsou. No a ni buska e seguro aki su konsepto. Na ser a bini ku un kambio kaminda a saka djente ku brel pa pueblo di Kòrsou. Despues di a tuma nota di e dokumentonan a skohe pa pone brel ku djente bèk pa un grupo di 3500, anto ora ku e penshonadonan a kuminsá rebeldiá i grita a skohe pa kambia atrobe pa pone djente ku brel pa tur nos grandinan. Awor mi ta puntra mi mes, kon por ta posibel ku un profeshonal por ta kambia tantu asina? Ora nos sigui ku nos para ketu riba e parti nos ta nos falta, e minister a disidí den un rueda di prensa pa splika, No ta mi falta tur e medidanan ku mi a tuma, ta falta di gabinete Schotte Ta falta di señora Constancia. Sconde atrobe pa responsabilidad. A haña openbare aanbesteding cla pa playa cu plenchinan por cuminsa pa nos hubentud por traha bek. A cambia aki tambe e aanbesteding, a cambia aki e proceso y awor cu na final a mira cu te ruman homber ta bolbe cambia e proceso pa cu playanan. Pero prome cu esey, Den medionan di komunikashon a splika ku playanan lo bai den man di CTB. Di ripente, na rueda di prensa, nos ta tende Minister di Salú Públiko splika ku ta bin un openbare aanbesteding pa playanan. Inkreibel pero bèrdat. Ora nos para ketu riba e proseso pa loke ta trata Onderwijs ta bisa bo ma kambia e ministernan ku ta en total mas ku seis di Onderwijs pasobra nan ta kumpli ku palabrashon di partido. A kambia seis minister di Onderwijs, a kambia unu di SOAW, ku ta suma shete total ku ta 3.2 mion. Esaki a sali pais den ménos ku 2 aña. Un grupo di shete persona profeshonal, pasobra nos gobièrnu aktual ta bisa bo, ta kere den profeshonal, i den ménos ku 2 aña i tempu ta bisa bo, ningun di e seis ministernan ku a okupá e funshon di Onderwijs no ta sirbi. Lagando humiliashon atras tantu pa ministernan i tambe pa nan famia. Anto, bo ta puntra bo mes, ora bo tin mas ku shete minister tras otro ku bo ta bisa no ta sirbi. Un ta momento pa wak bo propio organisashon òf pa wak bo mes? Pasobra kada un di e ministernan aki tin derechi riba 2 aña di overbrugging komo minister. Kada un di e ministernan aki ku a forma un total shete, di e mesun partido, a suma un suma total di 3.2 mion den ménos ku 2 aña ku ta sigui. Anto mi ta puntra mi mes, ta sirbi nan no ta sirbi, òf ta duna bo ke duna nan un schuithandje finansiero? Pasobra si nan no ta sirbi pa goberná pais, nan no ta sirbi tampoko pa risibí e salario òf e overbrugging di 2 aña. Anto aki ta sin konta ainda e plaka di vakantiegeld. Na mes momento, ora nos sigui den e Ministerio di Hustisia, e minister ta bisa bo, tende, mi ta kambia señor Wernet, pasobra e no a hasi su trabou. Señor Wernet no a kumpli ku su responsabilidat. E detenido e tempu aya, awe defuntu, señor Preto, ta pa falta di señor Wernet, el a fayesé. Ta p'esei, bo ta ser responsabel pa loke tin tras di lomba. Pero demas ku un luna, 2, 3 siman pasá, un detenido a here, horka kurpa trobe. Awor mi no mira minister di Hustisia hasi ningun hende responsabel pa esaki. Òf akaso e hende ku awor aki ta asumí e responsabilidat ta un hende impecable, perfekto i ku e profeshonal ku ta verwacht? Òf kisas ta un hende di minister mes ku no por durf pone riba non actief. A la bes, mi ta puntra mi mes, kon ta posibel ku tin tantu problema asina? Nos ta kòrda ku atrakonan un tras di otro, bou di e grupo di empresarionan chines, anto na final, bo ki minister ta bisa bo, tende, empresarionan chines kuminsá buska forma pa beveilig bo staan lugá. Pasobra ta bo staan responsabilidat. Un minister di Hustisia ta bisa esei na un grupo di chines. Ohalá nos trese kambio den pida aki. E minister ta bisa bo komo minister di Hustisia, mi no tin plaka, ta p'esei mi no por ehersé mi trabou. Anto awor ku el a haña plaka, nan a repartí solamente 250 vest, mi no mira ningun outo nobo te ku ainda, ainda falta material pa nos kuerpo polisial, opleidingsschool, ainda ta su dak ta basha awa, ainda no tin lokalidat nobo, i mi ta puntra mi mes, plaka pa kiko? Pasobra, na mi humilde opinion, e plaka t'ei awe. Pero nada, nada di e trabounan ku a bisa lo bai sosodé. E minister di Personal ta bisa bo, mi tin ku tene kuenta ku aanwijzing. P'esei mi por tuma ningun hende nobo. Tin vacature stop. Nos tin ku warda te ora aanwijzing kita. Pero di mes sea, tur ministerio ta tumando hende, tumando famia, tumando konosí, tumando amigunan polítiko. Awor ku nos tin problema na Kas di Kòrsou, kaminda a tuma, ma nos ta komprondé, yu di parlamentario señor Wilson i tambe yu di señora Wills. Anto nos ta puntra nos mes, ku e vacature stop a kaba? Òf el a kaba pa e pueblo di Kòrsou i pa e grupo polítiko i famianan no? Awor, ami ta masha eens pa duna hende trabou. So, ami ta un di e personanan ku ta kere ku hende meresé un trabou. Anto, den hopi trabou desplegá tras di no lomba, mi a laga esaki blijk. Pero e mester bai den forma korekto, sí. Mi ta kòrda manera ta yera kon kada bes ku nos duna trabou na e hóbennan di LVV pa loke ta trata plenchi ku playa ta bisa nos mester hasi openbare aanbesteding, mester hasi tal. Te ku awe e grupo di hóbennan aki ta na kas. Anto nan tin ku tende kon Kas di Kòrsou a tuma yu, ñetu, ruman i yu di parlamentarionan òf ministernan awe. Anto aki atrobe mi ta puntra mi mes ku kua midi nos ta midi. Ora bo papia di infrastruktura, e minister ta bisa bo tur kos robes ta señor Cooper. Lo laga hasi investigashon atrobe di SOB pa loke ta trata DOA, e famoso kusinshinan. Awor Kòrsou tin sen. Nos ta skohe pa paga hende pa kita kusinshi ku a wòrdu pone. Bo sa kuantu plaka e ta sali nos pa kita kusinshi? Anto e plaka ku bo no tin e eigenlijk bo tin ku spare pa krea mesketa trabou p'e yu Kòrsou. Anto bo ta bisa kosnan robes ta Cooper. Bo ta bisa ban kita kusinshinan. Anto ban paga hende pa kita kusinshi, anto no tin sèn pa hasi otro trabou. E minister president awe a pone Dia di Bandera kaminda nos a invitá mandatarionan di Boneiru, di Aruba, di Statia, ku promé bia den historia nos a mira nan pidi awa, kaminda ku e waiternan mester a pasa rònt ofresiendo awa. Nos ta kòrda kaminda parlamentario señor Welsu a be kumpra na laga nos yam'é Subway, bai Subway be kumpra dies pan pa parti pa e parlamentarionan i e mandatarionan di otro parti di mundu of otro pais. Pasobra el a bisa ku e por wanta e hamber mas. Anto, ora nos a mira hendenan ta kome, nos a puntra, Anta parti Subway? El a splika nos ku ta un regalo di señor Wilson. Un bèrgwensa! Pasobra e prome minister a bisa un tin sèn, un por selebrá Dia di Bandera ku honor. Si mai kultura a bisa ku tin sufisiente sèn. A papia ku señor Schotte ta bia rònt mundu. Awoki ku bo para ketu pa bo mira ku bo ta mira e prome minister señor Asjes, nan ta bisa bo e ta den avion. Entei, no tin sèn pa di bandera si mai kultura Pero e hòmber ta drenta i baha for di avion. Anto netamente esun ku tabata borotá mas tantu den parlamento i splika ku Schotte ta mas den avion ku na tera. Ironia i bida! Awe segun mi e minister aki ta biba so e no ta biba den avion. Ora bo papia den minister Jardim di Finansas ku ta bisa bo tende aki ministernan no tin plaka, nos tin aanwijzing. Anto den mesun rosea e tin ku keda bon ku esun ku a bute ku ta Glenn Sulvaran. Anto ta pone dieskuater miyon apart for di e presupuesto di Sedreko. Anto skohe pa pone señora Malvina pa ta director di e fondo nobo cu lo mester bay haci trabounan pa combati pobresa y tambe pa inverti den e parti deportivo. Apart fo'i locual cu tin caba, pasobra den ministerio di SOA tin un pot pa combati pobresa, anto den ministerio di Sedreco of di Onderwijs bo tin Sedreco p'e parti deportivo. Anto extra e minister cu ta bisa bo n'tin cen ta skohe pa regalá su amigu ku a but'é dieskuater mion i pone un direktor na kabes. Mi ta puntra mi mes aki atrobe ta pa ken no tin plaka, pa pueblo òf pa proyektonan ku tin ku wòrdu hasi na bienestar di pueblo. Ora nos wak e minister di SOAW ta bisa bo trabou pa yu Kòrsou. Pero n'e mes momento e ta bisa no tin plaka. Pero no tin plaka ta skohe pa kita un direktiva òf, mi ta bai mas leu, ta skohe pa baha un management team di SOAW ku ta ámtenarnan ni maske ku bo pone nan un banda bo tin ku paga nan tur luna, anto bin ku un grupo kompletamente nobo pa hasi e trabou den ministerio. Anto tin sèn. Den mesun rosea bo ta bisa no tin sen pasobra Minister di Finansas a bisa mester baha gastu, anto den mesun rosea bo ta skohe pa bisa tende mi ta bini ku trayektonan pa bienestar di e yu Kòrsou pasobra e tin ku haña trabou, nos ta hasi apertura di un job center, anto na final bo ta invitá empleadonan di DAE pa bai biblioteka públiko, usa sèn ku no tin pa kumpra lokualnan ku tin ku kumpra tantu na bebe i na kome, i na final bo tin ku sali for di biblioteka públiko ku seguridat haltu, pasobra DAE su personal a komprondé bo robes. Bo a splika nan ku no ta plaka bo a bin parti, ta un atenshon bo a bin duna pa loke ta trata servisionan ku bo departamento por duna. Anto den mesun rosea e minister di ekonomia ku ta bisa DAE ta kos privá, ku ta laga e minister di SOA sinta laga nan splika tur nan problemanan, ta bisa ku Citex, ku tambe ta un kompania privá, sí mi ta duna sèn pa por hasi e trabou. Ta ku kua midí nos ta midi aki atrobe? Anto nos ta puntra nos mes, Ta asina ki profesionalnan ke goberná nos pais? Ta asina ki nos tin ku sinta wak ku komo hende ku a vota riba e pais aki tin ku konfia un grupo di profesional ku ta bisa bo nan mes no por mas? Komo hende nos mester por konfia ku tin bon intenshon, mi no por mi tin ku bisa esei. Kisas nan tabatin bon intenshon, pero ora nos kai lanta, nos mester rekonosé ku tin mas atenshon pa tin poder i plaka ku pa tin e pueblo na nan banda. Pasobra e politikonan a bisa, Tende, ami debe splika pueblo mas ku ta bin medida anto ku tin sèn. Nos ta pone profeshonalnan komo minister, anto laga nan bin splika nos ku tin sèn. Anto nos ta skonde tras di e profeshonalnan aki, laga nan bati pais ku medida. Shonnan kosto di bida ta oumentá. Esun ku ta traha no ta sobra sèn i no tei tampoko pa su famia i su yunan na kas. E por pasa ora huntu ku nan. Yunan ta pasa oranan na opvang. Of na kas nan so, sin mayor, pero ku tur material luhoso, Nintendo, PlayStation, iPad, etc. Etc. Anto mayornan ta tra mas ku dos trabou pa sobreviví. Anto muchanan yená ku bashí, un bashí inmenso ku ta pone nan drenta den mundu kriminal. Hóbennan ta kai den mundu kriminal i grandinan ta tira falta riba mayornan, otro ta tira falta riba juffrouw skol ku no tin ningun obligashon ke yu dje mama. Grandinan riba kaya ta protestá i gruponan di poder ta manipulá, tira falta riba ken por tin fout te esaki òf te esaya manera mi a indiká. Fraudenan na gran eskala. Anto kiko ta pasa? Nan ta bisa bo tin fraude na ministerio tal, fraude na ministerio tal. Na final, nos a mir'é den e ministerio di ekonomia tambe. A lastra e amigu di ekonomia. Anto na final a yam'é bin tende, pag'é un plaka p'e bai. Kon por ta posibel ku bo ta nota kos robes, anto bo ta dun'é plaka p'e bai? Ke mendi un ta tin nada fraudulente. Balastra i manipulá ku nòmber di usona i balastra. Pa na final bo pone rueda di prensa yama nan bon bini. Anto te ku awe bo no a pidi nan despensa. Pa mi sigui riba e punto kaminda top shete di e dies topnan defuntu di defuntu di ken ku ken ku ken dungu bira minister defuntu di kiko tin ku wòrdu hasi kobardia. Un gobièrnu tin ku sòru goberná pa su pais. Inaseptabel ku bo ta pone ministernan ku ta bisa bo ku nan ta goberná pasobra defuntu di. Bo ta profeshonal tòg? Bo ta un hende responsabel tòg? Bo ta un hende respetoso tòg? Bo mester tin bo maneho. Anto komo profeshonal bo no por kai den e gara di polítiko. Kon por ta posibel Bo ta manehá bo ministerio i bo ta manehá un entidat. Basa riba ki defuntu di. Pero e ki defuntu di ta ora ta kumini e grupo so. Ta awe, seis luna despues, mi ta mira ku pa bèrgwensa nan a duna kara i pone atenshon na e defuntu. Punto ocho, Top ocho di e top diesnan. Mi wel profeshonal. Komo profeshonal, mi ta bisa hospital tin ku bai otra banda òf mi no ta bira minister pa bo. Esei tabata un di e wel ku e profeshonal Whiteman a duna di konosé. Aya banda bo ta tene minister Francisca ta bisa bo ku laga Ministerio Públiko disidí. Ke men di Ministerio Públiko wes ta bisa bo tende bai bèk base pa yega na palabrashon konkreto, anto bo ta disidí komo profeshonal ku mi ta wara sentensia di wes. Un profeshonal ku mester sa mihó. Di otro un banda bo ta tende kon e minister di e prome minister, minister di AZ ta bisa bo tende nos no ta kontra di e gay parade, nos no ta kontra di gay pasobra makambanan ku defuntu no kera mira ni pinta ta manda un karta pa bo komo prome minister ta bisando bo ta kiko bo kolega den bo frakshon ta papia di gay, anto bo ta bisa no, ta su opinion personal, no ta opinion di gobièrnu. Einan bo ta mira atrobe kon un profeshonal polítiko ku ta forma parti di un partido polítiko ta laga plòkòtò, bagara, laga su lider defuntu kai pa keda na poder. Punto nuebe, Gritunan sindikal ban korte. Grandinan, penshonadonan ta grita, anto señor Whiteman ta bisa ban korte. Awor ku nan ta na kamin di korte, ke basha awa den biña. Tayer sosial den problema pariba pabou, minister ta bisa bo laga korte disidí. Bo tin problema den ministerio di Salú Públiko, e ta bisa bo ban korte. SOW ban korte. Hustisia ta pone ku señor Wernet bai korte. Onderwijs ta bisa bo un ku e otro, segun riba e parti SSA, buki skol, etcetera, etcetera, bai korte. Ekonomia ta stanká, ban korte. Empleadonan públiko den Ministerio di BPD ku e aanbod ku nan a risibí fo'i dies dies dies, laga nan be korte. Anto Minister di Finansas ku ta bisa bo ku un tin plaka, un tin sèn, anto ta duna e grupo di Meneer Sulvaran plaka, ta pisa pueblo si bo no ta interesá òf si bo ke hasi mas, bai korte. Punto dies, Hubentut na promé lugá. Esaki ta chistoso mi pueblo di Kòrsou, pasobra ta bisa bo di kua forma e ministerionan ta pone atenshon na e hubentut. E minister di SOA ta bisa bo, tende, trabou pa yu Kòrsou, lei ochenta binti, pero ta krea trabou pa yu Kòrsou? No, bo tin 9000 hende ta kobra onderstand. Anto bo tin un job center. Te awe bo no por mustra nos cuanto yu Corsou aña trabou. Pero na mes momento bo ta firma permit pa stranheronan drenta y traha akinan. Nada contra stranheronan mi pueblo, pero trabou pa yu Corsou, ley ochenta binti ta bisa trabou pa yu Corsou prome cu tur cos. Anto DAE, yu Corsou ta na cas. Worldwide Travel, yu Corsou ta na cas. 40 trahadó di Veneto, yu Kòrsou ta na tra na kas. Kura Hulanda, yu Kòrsou ta na kas. Anto e minister di Ekonomia ta bisa bo hasi purá pa pone pèrmitnan riba mesa pa strañeronan drenta nos pais. Anto awe Fundashon Tayer Sosial, Direktiva ku Bestuur, Management, yu Kòrsou ta na kas. Management Team Di SOA ta yu Kòrsounan ta na kas. Salú públiko, Bo ta mira LVV, Openbare Aanbesteding, Plenchi ku Playanan, yu Kòrsounan ta na kas, 120 hóben, 40 kontratista, kada un ku tres hóben. Awor mantene minister bisa ku e ta bini ku e proyekto kaminda e kontratista por duna un òf dos hóben trabou. Mi ta mi ta mi ta kontentu pasobra akinan a kambia. Pero tòg ta adoptá bèk e proyekto di Jacinta boso sirbidó, kaminda ta duna trabou na Yu Kòrsou. Pero, te ku ainda openbare aanbesteding ta wantá i 120 hóben na kas. Trabou pa Yu Kòrsou, Lei 80 20, pero Yu Kòrsou te ku ainda na kas, plenchi i playanan shushi. Ministerio di Hustisia ta bisa bo, nos ke krea trabou pa Yu Kòrsou, pero tin hóbennan ta drenta ku 18 aña den marina kazèrne, te ku nan 30 aña, haña un bon preparashon, anto kiko ta pasa ora nan hasi 30 aña? Nan ta na kas. Yu Kòrsou na kas, hóbennan ku por yuda nos den sektor di kuerpo polisial òf otro entidatnan uniformá. Ora nos bai na onderwijs, nos tin solamente tres schoolmaatschappelijk werkster. Anto tin problema pa kaba. Anto akinan, sociale werksternan, trahadónan sosial ta na kas. Nan ta studia na Hulanda, bin Kòrsou, awor ku tin oportunidat na una tambe pa bo e parti bachelor. Anto kiko ta pasa? Trahadó sosial na kas. Anto den onderwijs nos tin mester. Ekonomia. Ta bisando bo pa hubentut, nos ke traha un skol na Dok. Ora skol ta kla, nos ta leid nos yunan di tera. Pero awendia nos mester estranhero pa hasi trabou. Anto poko poko, ora ku skol ta kla, nos ta tuma yu Kòrsou. Atrobe shonan yu Kòrsou na kas. Ora nos wak den Ministerio di Finansa. Young professionalnan ku nos a haña bèk di Hulanda, òf otro parti mundu, yunan di Kòrsou. Ta bisa bo wanta un ratu, vacature stop. No tuma hende. Anto kiko ta pasa awe? Yu Kòrsou ta na kas. E Ministerio di Personal. Ta bisa bo wanta un ratu. Vacature stop. Tin ku manda hende kas. Anto den mes momento tin vergrijzing. Hende na di 60 pa 65. Bo ta haña ku hende bai 65 pa bai ku penshun. Anto kiko bo ta krea trobe? Ku ora bo bai te ku 65. Ku nos grandinan ku tur rèspèt, e hóben no por drenta den proseso laboral. Anto tambe keda drumi den onderstand. Ku konsekuensia, yu Kòrsou atrobe na kas. Anto sea ta na kas, ta warda su mayornan traha, trese plaka p'e kumpra un kès òf un kamisa, òf esun ku tin mas kurashi i ta kreativo, ta drenta den mundu kriminal pa yega na plaka. Anto loke nos ta bisa no ta di hustifiká, pero ta buska un otro forma di entrada i trabou pa kria su mes i su famia. Hóbennan ta sali for di prizòn, ta ex-detenido, ora nan bai buska un trabou, ta bisa nan bai yega kai será i nan tin ku keda kas. Atrobe, aki yu Kòrsou ex-detenido na kas. Hendenan ku desabilidat, ke traha pa bienestar di nan mes i nan pais. I pasobra tin un desabilidat, e ta na kas. Anto pa kolmo, e ta yu Kòrsou. Atrobe akinan yu Kòrsou na kas. Ora nos para ketu riba tur e 10 puntonan, komo a kaba di menshoná, ta mil i un forma ta krea pa e gobièrnu aki, ku no ta hasiendo un trabou na bienestar di pueblo, keda na poder, malgastá plaka, manipulá, hasi tur sorto di investigashon pa skonde tras di esaki i no asumí responsabilidat i na final ta bisa bo komo profeshonal nan a hasi un tremendo trabou. Pueblo a kere firme ku na momento ku gruponan a papia di profeshonal a trese e abilidat di profeshonal den diskushon. Ta un bon dòkter, ta un bon abogado, un bon hues, no ta nifiká ku bo ta un bon profeshonal pa goberná pais. Kòrda e don ku m'a bisa for di kuminsamentu. Dios ta duna kada hende un don. Anto un dòkter, un abogado, un hues, no nesesariamente por manehá, koordiná, dirigí e pais den bon direkshon. Pasobra hopi bia profeshonal, sigur den rango di dòkter, abogado, hues, ta hopi teorétiko. Anto bo mester hendenan práktiko. Si bo por ehèmpel, un juffrouw skol, si bo kohe Maria Liberia Peters, ta un juffrouw skol, pero ta un juffrouw skol ku ta práktiko. Mama di kas, juffrouw di skol, ku a manehá e pais aki, anto nos tur por kòrda kon ta e tremendo trabounan ku señora Maria Liberia Peters a desplegá na bienestar di un pais. P'esei mi ta bolbe ripití, tin funshonnan teorétiko, tin práktiko. Anto si bo no tene kuenta ku esaki, Bo ta hinka bo pais den perdishon. Shonnan, papel tin hopi pasenshi, pero hende den situashon penoso i ferfelu, ya pasenshi a kaba for di ayera. Gobièrnu por ta bon padrastra, pero mal tata di su propio pais. Nos ta kere ku nos no por sigui goberná un pais basá riba profeshonalismo so. Bo mester ta práktiko den lokual ku bo ta hasi. Anto den tur ministerio tin problema, lokalidat den mal estado, falta di atenshon na empleado, gremio sindikal bringando ku otro pasobra ora nan borotá, nan grita, e ora ei e profeshonalnan ta kuri hasi algu pa nan. Anto servisionan ta pésimo. Anto akinan bo ta mira kon politikonan ku a pone dos gabinete di profeshonal tambe ta responsabel pa e responsabilidat ku nan no a asumí pone ku awe nos ta den problemanan grandi ku nos ta. A manipulá, a humiyá, lastra i asta papia malu di gabinete Schotte i su ministernan. I ora bo mira bèk e gobernashon na e momento aki i tambe di e dos profeshonal òf kabinetenan profeshonal tras i lomba, bo ta mira ku esaki tabata netamente un parti di un agenda polítiko skondí, anto un agenda kaminda kier a kibra un grupo pa haña e poder ku awor nan no por manehá. To ta p'esei ke tu bai nos ta kai lanta ku e reforma. E reforma ku mester bin na bienestar di un pais. Pasobra ta inaseptabel ku bo ta bai elekshon, bo ta vota pa un politiko, anto na final e politiko ta bisa bo, pueblo min por. Ta p'esei mi ta pone profeshonalnan pa goberná bo pais. Anto e profeshonalnan awe ta bisa bo, m'a kere mi por, pero mi no ta por e trabou, anto awor ku mi ta riba e stul, mi ta kere mas ku mi ta vur e trabounan komo profeshonal. Pasobra ya m'a aseptá kaba ku despues seis luna lo mi ta e polítiko. Anto bo ta sintié den nan bos, bo ta sintié den nan andá, anto bo ta sintié den parlamento ora ku bo hasi nan pregunta komo profeshonal un tempu pasá kon nan tabata kontestá bo. Anto awor ku nan a bira polítiko nan ta bisa bo aki un siman, aki tres siman. Anto kaminda nan ta bisando bo ku en todo kaso ku komo profeshonal ku nan ta, nan no por respondé bo e sakinan mesora. Awel, mi ta puntra tin bia mi mes no, kua ta e don ku Dios a duna mi? Pasobra mi ta para dilanti un mic dos pa tres ora papia sin ningun pida papel. Anto papia riba e topiko na e momento ei ku ta forma parti di e diskushon. Anto hopi bia Asta mi konosé ministerio asina bon, mi por bisa bo ku den mi ministerio tin treshen hende, mi sa tur su nòmber, pasobra mi a skohe pa sa ken kada ken ta. Anto na final di tur e proseso, mi por bisa bo kiko ta sosodé den mi ministerio. Awendia, profeshonalnan, manera nos ta yama nan, ku mester sa mihó un sa kuantu departamento tin den nan ministerio, Nan sa kon yama nan profeshonalnan, anto nan no por kontestá bo e pregunta mesora. Nan mester tres pa kuater siman pa asina nan por pone loke nan ke riba papel pa kontestá bo. Mi ta spera ku e profeshonalnan aki ku awendia a bira polítiko lo sa di hasi trabou na bienestar di e pueblo. Mi ta bisa ku tur. Ku tur sinseridat, nos t'ei komo Parlamento pa kontrolá e trabou di e gobièrnu. Nos no t'ei pa stroba, pa kibra ni pa manipulá, pero nos t'ei sí pa duna informashon na e pueblo di Kòrsou. Anto na momento ku algu no ta klòp òf e no ta kuadra ku e realidat, Nos obligashon komo parlamentario ta pa duna e bèrdat na e pueblo di Kòrsou. Ta p'esei un bia mas, dunando boso e informashonnan ku ya mi a duna i basá riba dokumentonan ku boso por haña riba e formanan ku ya nos a duna na prinsipio, ku ta email, ta Twitter, ta Facebook, bo ta sa ku e lokualnan ku m'a trese dilanti ta bèrdat i nada mas ku e bèrdat. Un bia mas mi ta pidi e pueblo di Kòrsou pa por fabor boso komo pueblo ta skohe nos. Ta boso komo pueblo ta pone ku awe nos tei. Ta boso por disidí mañan tambe ku nos no tei mas. Pero boso komo pueblo no a skohe profeshonal. Boso komo pueblo no a pidi pa nan tei. Boso komo pueblo no a aprobá niun reforma, niun referèndum, niun elekshon kaminda bosnan a bisa bosnan ke profeshonal. A duna bosnan un grupo di profeshonal ku bosnan no a pidi p'e. Anto e tipo di kosnan aki tin ku kambia na bienestar di un pais. Nos ta bolbe ripití komo frakshon di MFK, nos intenshon ta pa e gobièrnu kai. Nos t'ei pa kontrolá e trabou así di e gobièrnu. Anto e gobièrnu òf e miembronan di partidonan polítiko djesun ku a skohe pa pone profeshonalnan aki, nan tin ku asumí e responsabilidat pasobra ta nan a pone e profeshonalnan aki ku awe ta polítiko. Anto basá riba esei, nan tin ku sòru pa duna boso loke boso meresé i tin derechi riba dje. Un bia mas, kla i raspá e informashonnan duná na pueblo di Kòrsou pa asina na final boso saka boso propio opinion responsabelmente. Mi kier a yama un danki na tur ku a skucha. Pa kualke pregunta, sugerensha, semper bosnan por pone esaki riba nos email adres òf riba nos Facebook. I di otro un banda, semper bosnan ta bon bini serka nos aki na sede. Un bia mas, e top dies ku m'a pasa dor di dje ta demostrá ku hopi lié mester bini ku e reforma pa asina boso haña loke boso meresé i tin derechi riba dje. Danki i un bon nochi.